он є і близок, і далек. Он є чудесне царство. Какому імя? Кому імя? Імя моє другарство. Одавде подоклад погляд досяже свеє то наше царство. Зато чуйте і почуйте, свіма вам хвала, проглаша вам початок наших ігар. Чекати кон мог брата Луке, кад се вратим из школе, тираш и руке. Кад те браца испусти, мораш лепо дубити, кад се вратим из школе, ја ћу те полюбити. Показат ћу ти писмена из мог буквара, учит ћу те како се српски разговара. Thank you.
napravit.